Hola mis queridos Festis, ¿cómo están el día de hoy? Yo soy Elizabeth y bienvenidos a un nuevo video de su aclamada y amada sección Desempaquetando. Detrás de nuestras cámaras está Arto, como siempre, muchas gracias por ayudarnos. Hola. Y bueno, pues el día de hoy les voy a hablar de algo que a todos nos interesa muchísimo y que yo sé que a todos nos surge la gran duda. ¿Qué es? Son las pistolas de silicón. Entonces, pues quieren ver de qué se trata bien este video y qué vamos a hablar, cuál es la mejor marca, cuál deben comprar y cuál no, pues quédense a verlo. Bueno, pues en uno de los videos pasados, creo que fue exactamente en el del unicornio, yo les presumí que ya tenía una pistola nueva de silicón y que yo, bueno, la estaba utilizando en ese momento. Entonces nos empezaron a llegar un montón de preguntas de, oye Eli, ¿qué pistola es la que utilizas tú? ¿Qué pistola de silicón es la que utilizas tú? ¿Cuál es la mejor? ¿Cuál es la marca más conveniente? ¿Qué marca nos recomiendas? Y shalala, shalala. Bueno, sabemos que en el mercado hay variedad de marcas y las podemos encontrar en todos lados, desde papelerías, pues sobre todo esas chiquititas, ¿no?, que venden por ahí, que son como las más comunes. También en un video ya hace un tiempo les habíamos hablado de la marca Celanusa, que es por lo general la marca que nosotros consumimos más, porque pues está hecha en México, número uno, y porque tiene variedad de materiales para los proyectos, manualidades, artes y todo eso, ¿no? Entre todo eso que Celanusa maneja, pues obviamente maneja lo que son las pistolas de silicón caliente, las barras de silicón y el silicón frío. Perdón, es que para mí siempre es así como caliente y frío, ¿no? Entonces, bueno, lo especifico. Pero si quieren ir a ver de qué se trata ese video y qué comenté y todo, si les conviene o no, pues vayan a verlo, se los voy a estar dejando por aquí en la cajita de descripción y todo. Pero en esta ocasión les voy a hablar de otra marca, que es justo esta, que también en muchos videos me han visto utilizarla. Creo que es la que más he utilizado. Bueno, en algunos videos utilicé una negra, luego utilicé esta, y en el video pasado me vieron utilizar una de color naranja. Bueno, pues la verdad es que pues en realidad no hay una marca ni una herramienta de estas que funcione al 100% y que les vaya a durar para siempre. La verdad es que no la hay. Nosotros ya llevamos muchísimo tiempo trabajando en esto y hemos cambiado de pistola de silicón como cambiamos de calcetines. Y la verdad es que no hay una, ¿no? Pero pues les puedo comentar que pues por lo menos en nuestra percepción o nuestra experiencia, creo que esta es como la que nos ha durado un poquito más. También Celanusa. Sí, Celanusa también. Pero creo que cada una tiene sus pros y sus contras, ¿no? Sí, exacto. Pues bueno, primero vamos a abrir esta y después les doy mis comentarios sobre nuestra experiencia de las demás marcas que hemos utilizado. ¿Cómo ven? Bueno, pues lo bueno de esta marca es que pues es una marca, bueno, la fabrica una marca que a su vez fabrica otras cosas, artículos de línea blanca para el hogar, que está hecha por Black & Decker, que ya saben, pues todos hemos visto alguna cafetera, alguna sandwichera o cosas de esta marca, ¿no? Esta, lo que tiene también, que a nosotros nos gusta, tiene un botoncito donde puedes regular la temperatura a alto y bajo. ¿Para qué es esto? Bueno, pues te dice que con si tú pones la temperatura baja, pues puedes hacer artes, lo que pueden ser aretes, bisutería, lo que nosotros hacemos, y tiene un secado rápido. Si tú pones la temperatura en alto, pues ya puedes hacer cosas más, pues más elaboradas, como lo que es pegar cartón, madera, plásticos, o hacer no sé, trabajos pues de más, pues no sé, como trabajos
Más complicadas. Más complicadas, exacto. En superficies más complicadas, ¿no? Sí, también. Esto no trae, por lo general las otras pistolas de silicón traen lo que son 2 barritas, que en realidad es una barrita partida a la mitad, ¿no? Esta no lo trae, pero vamos a abrirla. Viene muy bien sellada. A ver. También creo que la gente, pues, con la que mejor se acomode, creo que es la mejor opción, ¿no? Para cada quien. Pues sí, también yo creo que hay de todo. Puede ser tanto se acomode para trabajar también como para su bolsillo, ¿no? Sí, porque hay unas muy baratas que para hacer, pues, tal vez piñatas sencillas o otro tipo de manualidades muy sencillas, creo que es más que suficiente y han de estar como en los 20 pesos, 25 pesos 25, sí. la pistola. Sí, pues yo creo que, bueno, hay para todo. Aparte, no sé, si tú eres una de esas personas que te gusta hacer este tipo de trabajos y manualidades muy de vez en cuando, pues creo que con una pistolita de silicón que puedas encontrar en la papelería de esas chiquitas te va a funcionar perfectamente. De hecho, creo que ya lo habíamos mencionado en otro video, pero cuando nosotros empezamos el proyecto de Viva Piñata Factory, empezamos con una de esas de papelería chiquitita y es más, esa me la regaló mi abuelita y nos duró bastante tiempo. Obviamente lo que hacíamos era poquito en su momento y nos funcionó muy bien hasta que ya pues dio de sí, porque también la estuvimos usando constantemente y empezamos a fabricar pues mayor cantidad de piñatas y la utilizamos para más cosas, entonces pues ya, pobrecita ya dio lo que tuvo que dar y hasta ahí. Pero pues conforme ha pasado el tiempo, pues hemos experimentado con un montón de marcas, ¿no? Claro, para uso rudo. Por así Sí. decirlo. Ahora, en comparación con otras marcas, el cable de esta, pues, es igual. Creo que ahí no varía ninguna marca. Creo que el cable no... Como un metro y cachito. Sí, como, ¿qué será? 1,5 metros, ¿no? Ni medio, ni 1,5 metros. Como 1,20 centímetros, algo así. Creo que en todas es lo mismo. Pues es un cable normal, ¿no? Como de cualquier cosa, cualquier electrodoméstico. Tiene también su patita como para que se pare así, es de plástico. Pues a mí sí me gusta utilizarla porque luego no me gusta tener como esto tan sucio, pero pues ustedes saben que conforme se va trabajando, pues luego se cae así y en alguna ocasión también se nos llegó a romper esto, pero pues es con las caídas, ¿no? No siempre pues se puede tener así. Qué padre sería trabajar así bonito y que nunca se ensuciara ni nada, pero... La realidad es otra. Sí, entonces siempre termina un poquito mugrosa y así, ¿no? El gatillo. El gatillo se siente suave, bien. La verdad es que de jamás, no, creo que nunca hemos tenido problema con que el gatillo se rompa o algo así. Con otras marcas sí. Ahorita les vamos a mostrar. Ahorita les vamos a platicar de eso. Bueno, aquí dice que esta tiene un total de 80 watts. O sea que se puede conectar a la corriente casera normal. Está hecho en China. Pero bueno, pues por lo general no se ve mal. La estética pues también es de plástico como cualquier otra, ¿no? ¿El color qué tal? ¿Te gusta? El color me gusta, ¿no? Se ve elegante en color gris, ¿no? Está padre. Pues, en general me gusta. A mí lo que me gusta es esta parte del regulador de temperatura. Me gusta mucho. No sé si lo logran ver aquí. ¿Se ve bien? Ahí lo logran ver. Eso es lo que a mí me gusta mucho porque, como les he platicado en otros videos y así, las quemadas están fuertes, están fuertes las quemadas. Con esta también, como con cualquier otra, pero bueno, si lo pones así en
fuerte, temperatura fuerte, sí está más cañón. Pero pues eso me gusta, ¿no? Porque igual Conéctala para ver cuánto tiempo tarda. Mira, mira. A ver, vamos a empezar a conectarla. Aquí tengo un conector cerca. Ponemos el cronómetro a partir de este momento. Es 10. Bueno. Como les digo, pues es de las que me ha gustado un poquito más. Ah, también trae un instructivo. Creo que todas en general trae su instructivo. Miren, por ejemplo, aquí dice, miren, en esta parte de la cajita dice que si lo ocupas para la temperatura fuerte, es como para pegar madera y así bueno, no lo dice, pero pues tiene una fotito que se especifica. Y la otra como para hacer manualidades más ligeritas, ¿no? El silicón que utiliza pues es el genérico, el de Celanusa, se puede utilizar sin problemas. Bueno, el que sea, ¿no? No solamente Celanusa. Bueno, del grueso. Del grueso, sí, exacto. No, es que luego hay otros silicones también que están medio feillos y que huelen, o que están como muy delgaditos, entonces. Pero bueno. En cuanto a las instrucciones, miren, justo aquí decía, usos y reparaciones para carpintería, hule, espuma, papel, grietas, encuadernaciones para arreglar sus zapatos, si tiene el hoyo, ahí, sellado de ventanas, azulejos, arreglos florales, plástico, telas, cartón, aislamiento eléctrico, alfombras sueltas, composturas de baños. En eso se puede utilizar. La verdad es que nunca lo hemos utilizado en esas cosas. Siempre nos hemos enfocado pues, para lo que a nosotros nos sirve, pero tendríamos que ver. No sé si alguien de ustedes la ha utilizado para componer la ventana o arreglar su zapato, no sé. Yo creo que pues, no ha de servir mucho porque pues, el silicón se despega. O sea, ya cuando está frío pues se puede despegar. No sé si aguanten el zapato, la verdad. 2 minutos, a ver. ¿Qué tal está? Cuidado. Ay, sí lo puse en bajo porque no voy a hacer. No, no puede grabar. Sí, ya está, se siente calientita. Ok, entonces digamos, en 2 minutos ya estás trabajando. Sí, en 2 minutos ya. Con temperatura baja. Okay. Me imagino que la alta, pues, 1 minuto, ¿no? Pues yo creo que sí. Pero ya con 2 minutitos ustedes la conectan en lo que arreglan su mesa, sus materiales, ya, rápido. Como les decía, las advertencias y todo eso, pues es general como las otras, pues que no la toquen, no se vayan a quemar, no la utilicen niños, bajo supervisión de algún adulto. Aquí dice que usar siempre lentes de seguridad por si llega a saltar. Sí, eso sí ha pasado, que luego uno está calentando ahí como el silicón y llega como a explotar una burbujita de aire. Yo creo que por eso lo dicen, pero pues no, gracias a Dios no nos ha pasado nada. Pero sí hay algunas quemadas, pues así de pronto están trabajando y ¡pum! Te la tocas sin querer o Sí. te cae una gota de silicón. Uf. Sí, es de las cosas más horribles. Pero bueno, son gajes del oficio. Sí, ahí harto les puedo enseñar algunas quemadas que ha tenido bastantes fuertes por ahí. Voy a poner unas imágenes. Sí, y bueno, pues que obviamente que no la dejen conectada para evitar pues descargas y todo eso, ¿no? Entonces lean bien. ¿Ustedes sí leanlo bien? Sí, leanlo. Es que yo ya me lo sé, o sea, ya lo hemos leído, pero pues es como lo general lo que dicen, ¿no? Pues sí, alejado de niños, no abuse el cable, pues esas cosas, no usarlo con cosas mojadas, ni húmedas, ni nada de eso. Entonces, pero ustedes léanlo, eso sí, léanlo bien. Aquí también se especifica más o menos, pues las instrucciones de operación, pues que en general, pues ya lo conectas, ya que se caliente, le pones la barra de silicón y empiezas a trabajar. En resumidas cuentas, pero aquí ya más o menos te especifica un poquito más para que se puede utilizar la temperatura alta para pegar madera, cuero, cerámica y otros materiales no porosos. La temperatura baja se utiliza para pegar papel, telas, flores secas y otro tipo de materiales sensibles al calor. Hago una prueba del pegamento en un pedazo extra. Bueno, hagan sus pruebas, ¿no? Bueno,
en específico nos ha fallado o le hemos cambiado, pues porque el cable deja de funcionar. Más bien como que o tiene un corto, como les decía, ahí dice que no abusemos del cable, pues hay veces que uno está trabajando y la llegamos a jalar o se cae y eso, entonces por eso nos ha llegado a fallar. Pero fuera de eso, sí nos ha durado, la última vez que la compramos, nos duró casi un poquito más de un año. La compramos el año pasado y no tiene un par de meses que dejó de funcionar. Y pues fue en específico como que tenía un corto ahí el cable o algo así pasó, de que, como les digo, se caen y puede que algo pase por ahí que pues ya, ¿no? Entonces, Stanley nos patrocina, ¿no? Por favor, bueno, como les decía, nuestra experiencia es una de las marcas y es de las mejores. Ahora, de hecho, cuando fui a comprarla, vi que también hay en tamaño chiquito, como para el silicón delgadito también hay de 2 tamaños, para los 2 tipos de silicón. Entonces, si ustedes hacen cosas más pequeñas, pues pueden comprar la chiquita. miren, ahí está el tip. Entonces, ¿también tenía regulador de temperatura, la chiquita? También. Mira, genial. Entonces, pues ahí está, ¿no? El costo. El costo, yo la encontré en 250 más o menos, 230, está ahí alrededor de ese tamaño. Entonces la chiquita... 250. De todas maneras hay que buscarla en internet y ahí hay algunas rebajas en algunas tiendas. O sea, no es fácil de encontrar. Yo la busqué en el centro y estuve dando muchas vueltas para poderla encontrar. Entonces no crean que es tan fácil, pero sí está, sí existe. O búsquenla en internet. Pues en internet seguramente podemos encontrarla en alguna plataforma, ahí varía el precio. O si no, o nosotros podemos buscarlas por ustedes y mandárselas. Sí, recuerden que si ustedes ven todos estos materiales y en su ciudad o en su país de donde nos estén viendo no los consiguen, no se preocupen, mándenos un mensajito y nosotros con gusto se los podemos hacer llegar. Tenemos ese servicio de venta y de paquetería para que ustedes, si necesitan algo, ven aquí algo que les gustaría utilizar pero no lo encuentran, entonces ya saben que aquí otro tip, ¿no? Ya va el segundo tip, sin darnos cuenta. Bueno, les platico que de la otra marca, Selanusa, lo único que pasa ahí con esa es que sí se daña el gatillo. Nos ha durado mucho, pero el gatillo se daña o se rompe, entonces hemos trabajado así, pero es un poquito más complicado porque hay que empujarle la barra y pues... Creo que es como para manualidades más sencillas, no para uso rudo, no tanto para uso rudo, porque muéstrenle la otra, también nos pasó. Bueno. O sea, no decimos que no sirvan o sean malas, simplemente que no sirve como para ese tipo de hacer piñata, por así decirlo, que es de uso muy rudo, no es la opción. Perdón, les voy a desconectar esta porque ya está caliente. Bueno, aquí tenemos otra marca que esta fue la que ustedes vieron que yo muy contenta les presumí y dije, ¡ay, estoy estrenando pistola! Pero miren. Si quieren un video de ella más a detalle, lo podemos hacer. Y no es mala, pero... Pues miren, la pistola de silicón de esta marca no es mala, es marca Trooper. Lo mismo nos pasó, es que el gatillo... se venció, se rompió. Bueno, ahorita sí empuja, pero porque está frío. Pero al momento de estarla trabajando, en algún momento se rompió. Lo mismo pasó con la Selanusa. Este es el problema de esa marca y en general. No sé por qué. Yo creo que a lo mejor en algún momento ya calienta demasiado, que no sé si se trabe o no sé. O la resistencia, ¿no? Muestra que desperdicia mucho silicón. Nosotros aquí tenemos un banquito donde ponemos nuestra pistola. Pero no estaba así. No estaba así, bueno, o sea, sí, pero no tanto. No tanto como ustedes vean. Sí, y tan solo en un par de semanas. ¿2 semanas? 2 semanas, sí, ¿cuánto tiene el video? 2 semanas, yo prácticamente la estaba estrenando. Y todo lo que desperdició. Fácil, aquí se han de haber ido unas 5 o 6 barras, hasta más.
Sí, para nosotros fue un desperdicio de material y pues yo supongo que si ustedes lo ven, seguro también han de tener ahí alguna que les desperdicie, porque pues no sé si nos tocó la mala suerte, pero yo por lo que he visto y he leído, no esta marca en específico, pero sí hay algunas que a lo mejor vienen dañadas ya de fábrica, que desperdician muchísimo material, muchísimo silicón, y con esta nos pasó eso. Igual tiene su patita esta que no sirvió de nada porque miren, como les digo, se cae y terminan así bien puercas, ¿no? Entonces, pues decimos que no es mala, pero no es para uso tan rudo. Sí, no, o sea, no es mala la marca, simplemente para lo que nosotros la necesitamos no nos sirvió. Pero a lo mejor hay, como les decía, hay personas o ustedes mismos o conocen a alguien que hace manualidades como muy de vez en cuando, solo para la fiesta o en ocasiones muy especiales. Bueno, pues a lo mejor sí les puede funcionar, ¿no? O para proyectos escolares, pues a lo mejor, pues sí, porque no está cara. Estas no son caras, están como entre los que 120 pesos más o menos, 125. Más o menos, en cualquier tlapalería la puedes encontrar. Más o menos, entonces pues les va a funcionar bien. Claro, las otras que les decía, las más chiquitas, están entre los 25, 30 pesos, la pueden encontrar hasta los 70 pesos y así. Depende de la marca, ¿no? El costo. Sí, también. Pero si quieren video de esta, pues déjenos abajo un mensaje que quieren ver video de esta pistola, y también déjenos un mensaje mostrándonos con qué pistola trabajan ustedes. Queremos ver eso. Sí, déjenos sus comentarios. A lo mejor a nosotros nos pasó la mala suerte de que pues esta no nos funcionó, pero a ti sí te funciona perfecto, ¿no? O sea, déjanos tu comentario, platícanos con cuál es la marca con la que tú trabajas, cuál es con la que más te acomoda, o a lo mejor tú prefieres otro tipo de pegamento, ¿no? Pues también es válido que nos dejes también sus tips, porque al final de cuentas este video es para ayudarlos a ustedes, pero también que nos dejen sus comentarios y que nosotros de ustedes mismos agarremos tips y ahí nos vayamos echando la mano, ¿no? Claro, toda la comunidad Festi pues se una, sí, compartamos los tips y pues hagamos piñetas mejores, más bonitas. Sí, claro, más bonitas, con más, entre todos nos vamos echando la mano, ¿no? Entonces, bueno, pues este video en realidad fue súper rápido, como les decíamos, si quieren video o un desempaquetando de esta marca en específico, pues déjenos sus comentarios. De lo que quieran. Sí, también de lo que quieran. Si ustedes han visto algún material o quieren saber, no se atreven a comprarlo y eso, pues déjenos igual sus comentarios y déjenos ahí, Liarto, fíjate que vi esto, lo puedes probar, tijeras, pueden ser tijeras, papeles, silicón, pinturas, lo que ustedes quieran, nosotros lo vamos a probar para ustedes y ya les diremos si les conviene o no comprarlo. Bueno, si les gustó este video, no se olviden de dejar su like y sus comentarios, además de compartirlo pues con alguien que ustedes sepan que les puede interesar o en alguna comunidad que también le puede interesar esta información. Recuerden que estos tips no me los guardo yo, se los comparto a ustedes y pues qué más nos pueden ayudar a nosotros compartiéndolo y dejándonos sus comentarios, porque pues nadie nos paga, yo se los doy de corazón. Entonces pues si ustedes los comparten, nos likean y se suscriben, le dan like y todo eso que ya saben, nos ayudarían mucho de verdad. Entonces pues déjenos sus comentarios. Si no se han suscrito, suscríbanse, recuerden compartir el video a más personas. ¿Qué más? También recuerden seguirnos en todas nuestras redes sociales, que ya saben que estamos como Viva Piñata Factory en todas, y si no, aquí se las voy a estar dejando. Y pues bye.